Людвиг Зидымаков Башкир шаерысь Татышлы ёросысь Улын Балтачи школалэн кивалтӥсез. Туэ со нырысьсэ Удмурт Кенешлэн исполкомаз быръемын. Дышетсконнизы та дыре эскерон площадка инлыке выжтэмын. Ог кык ар ортчыса школалы удмурт гимназия статус сётозы. Удмурт Кенешлэн ужаз пыриськемез солы юрттоз, оске дышетӥсь. Кузьбай гимназиен ӵошен пумиськон ортчытон сярысь али малпаськом, али, может, тулыс каникулын пумиськом. Ну, ӵошен луоз шуса малпаськом. И Башкириын но, и татын но тыршом. Пичи Кенешын сизьым удысъёсъя ялан ужась ӧриос юнматэмын. Соос пӧлын лулчеберетъя, экономикая но ужбергатонъя, озьы ик туэ егитъёсын ужанъя нимысьтыз ӧри ватсамын. Куд-ог ужрадъёс нош выльысь улӟытэмын луозы. Вал сыӵе туж умой мылкыд, пумиськонъёс, куке лыкто вал поэтъёс, писательёс, тодосчиос, лыкто школае, лыкто гурт клубе, верасько, пумисько калыкен, лыдӟо асьсэлэсь кылбуръёссэс. Вот сыӵе куронэн мон вазисько одно ик туала писательёс, поэтъёслы. Ассоциацилэн тӧроезлы воштӥсен нош ик быръемын Татьяна Ишматова, нош мукет вице-президентэ Игорь Семёнов Валерий Хохряковез ӵектӥз. Удмурт Кенешлэн уженыз трос аръёс ӵоже тодмо ни. Нош кин сое татчыозь ӧз тодылы, нырысь ик со выль вице-президентлэн востэм сяменыз герӟаськемын. Удмурт Кенешлэсь ужлэсь ӧй палэнскылы, палэнын ӧй сылы, но мон сыӵе адями, мон адӟиськын, асме азьматын, асме возьматын уг тыршиськы ноку но. Исполкоме оглом 29 ёзчиос быръемын, 13-ез соос пӧлысь нырысьсэ та ёзын. Пичи Кенеш вань удмуртъёслэн ӧтчамзылэсь резолюцизэ юнматӥз, ӧнерчиос быръемын, котькуд ужан удыслы оскымон адямиос пуктэмын. Азьланяз арлы чаклам ужрадъёсты дасян но ортчытон. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.